Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Advisor Elwin Teron aphan nihang nirep angkang kedo palong kep Autonomous Council along jakong pen danglok ason ason kemesen asai kedengji aphan pura advisor arpu pekpondun. Elwin Teron KAAC along setame kedamtang apor ahut EM anghoi kanglitang abangphulo. Anchot kalisi Karbi Anglong arat akar-i Hemprek apharman methang asai amo do-o aphi ta che-o tekangsi kadokave Karbi akhei reng nangji lapen Karbi akhei atum ta methang alongri longpat along chedo longvek nangji pura kachesongdun pen kedamtang 1993 aningkan ahut mate ASDC KAAC along kacharibom ahut MOU mate Memorandum of Understanding kachetok ahut kacherapdun abangphulo. Bangso aphi 2011 aningkan ahut UPDS pen sorkar angbong MOS mate Memorandum of Settlement kachetok ahut setame bidi sore kipidun pen danglok sai angdeng do-an setame Elwin Teron ahin pensi chetokdunlo. Non BJP sorkar kacharibom ahut KAAC along CEM Tuliram Ronghang advisor anghoi ingnibom ahut MOS palongni kachetok lapen nihang nirep mate North East angkang along kedo Autonomous Council ahin pen 125 Amendment Bill kepachunponji aphan pura sai dengpondun. Bangso aputhak inglong aso atum methang ajakong lapen methang kelong nangji ason do-an kepalongji pulote 125 Amendment Bill abang pachunpon nangpo pura nihang nirep adang kedo-an Autonomous Council atum bidi sore chipi seroisi isivet along klam along vanglo. Bangso along bidi sore ke-enji aphan pura Elwin Teron aphan advisor anghoi piponlo. Nihang nirep adang kedo palong kep Autonomous Council lake Khasi Hills Autonomous District Council, Jaintia Hills Autonomous District Council, Garo Hills Autonomous District Council, Chakma Autonomous District Council, Lai Autonomous District Council, Mara Autonomous District Council, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, Dima Hasao Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Bodoland Territorial Council atum ahin pen keklem kedamponji aphan abangke Elwin Teron along pensi bidi sore enponpo. News report, KTV News.